watching สร้างจอด deck balcony thing in front of our house โอ้ทั้งหลังบ้านหอนแห้งเลยเดียวเลยผมมีขี้เฟือเลยขี้เฟือผมมีเลยมันนี่ hot already man hot summer look my hand is black it's turning dark เด้คุณ it's about 11 โมงครึ่งอันนี้เฮ็ดต่อขึ้นทางหลังเฮือนเฮ็ดบนหนัง hopefully they're professional enough เพื่อสิเฮ็ดมันขึ้นเท่านั้นเด้เบิ่งanyway quick clip update on the back balcony it's hot but it's and it's dry because it's warm season โอ้เห็นแต่ผีเสย I didn't think you can see it from this side เสา so it's like a balcony ซ้ำนี่แหละ it's gonna be this high look at how dry it is แล้วมันไหม้ไฟนี่ look at thisอันนี้this is our little front garden section จักสิเฮิงบ่ได้จังสิเห็น don't know how long look at these things man this is Plant vs Zombie cactus that grows leaves or ดอกไม้ oh right here it fell oh ดอก cactus leaves what's in there in the hole nothing in the hole it goes here อันนี้อยู่นี่มันตกออก it fell off this guy's next oh look at this so cactus got leaves and you can eat this how I don't know บ่ฮู้จักข้อยบ่ฮู้but we have neighbors important neighbor solar light dang that was a cow update okay bye bye